Tham hum rau ob niag hauv zos ntawd na, nyuj koom zos xwb. Ob tug no dawb ib yam nkaus na, ob tug nyuj koom zos xwb, tso tau ntau lawm. Tus me tod tsis tau kam nrau na, tab mas tuaj ntawm no saib zoo cas. Tuaj thwm no saib zoo cas na. Nrau ntawd na. Nrau kig no ntawd na. Ob tug no nyuj koom zos xwb. Ob tug no nyuj koom zos xwb yeej tso nrau dua dhau los na. Tus pem no zog me zog. Txawj ib yam nkaus ntag na. Ob tug no nyuj ej ib yam nkaus na. Ob tug no nyuj ej ib yam nkaus ntag na. Txawj ib yam nkaus ntag na ob tug no na. Txawj ib yam nkaus ntag na, nyuj txawj na. Ob tug no nyuj dawb raug pom ntshav ib yam nkaus. Txawj ib yam nkaus ob tug no na. Nthuav ib qho pob ntseg lawm. Txawj ib yam nkaus na ob tug no. Tav tom koj, tav tom koj. Ob tug no thiaj maj ceem na. Ob tug no nyuj koom zos xwb nrau haib kawg na. Ob tug no nyuj koom zos xwb nrau haib kawg na. Qhov tsis tau npaum tus nrad, qhov ib yam mas. Muaj ntsis xoob kub lawm. Ntshai lauj tus nrad. Yuav dhia lawm. Tus me yuav dhia lawm. Tus no nws yeej ib txwm xoom xaim. Coj peb mus saib seb raug to npaum li cas. Sab no kuj raug kawg thiab. Raug kawg thiab. Tus no kuj to kawg thiab, nyuj dawb thiab mas. Nyuj dawb thiab mas ntshav zoo li na. Coj peb mus saib tus swb seb zoo cas na. Tus no ob sab pob ntseg, ob sab pob ntseg ntuag tas hauv thiab. Tus no kuj txawj kawg na, pob ntseg tau ntuag ib qho lawm. Cov nyuj dawb thiab mas paj kawg thiab na. Tsis ua cas, lwm zaus mam tsa dua.